Myitkyina mare kata Silent Strike lamang galaw ai hpe sumla hkan kayat lam hkawm ai masha nkau hpe Myen hpyen gumshem dap hpyen la ni hte balik ni hkan rim ai lam Myitkyina ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen la ni hte balik ni gaw mare kata nta lang mawdaw kaji ni hte kawai hkawm nna sumla hkan kayat hkawm nga ai masha nkau hpe hkan rim ai hte gat seng pat tawn da ai ni a seng saipawt ni hpe jahten ya ai lam, gat rai ni hpe zing ya ai lam ni galaw nga ai lam ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Hkying 10 wa na hkying 4 du hkra sep kawp shinggan n pru bai mu mada lu ai. Dai ngut dai hpang, buda yawng makau kaw na BC te seng ni na rai ni yawng hta bang kau ya ai. Dai ngut dai hpang, dai ni hpe ma mu mada lu ai. Seng buk lam hkan e nga taw, seng buk zawn re ni yawng gun la kau ya. Dai ngut jang, dai ni gaw ndai seng gye de dat bung hkan gye de i, laksha ngai hpe ndai balik hte hpyen la hte pawng na i rim kau lam mung. Silent Strike lamang hpe Jinghpaw mung kata na myu kaba ni Myitkyina, Mugawng, Munyin, Hpakan, Waimaw hte Myen mung kata nga ai myu mare kaba shara shagu hta mung, kadai mung nta shinggan mawdaw lam de n pru hkawm ai sha, gumshem ai ladat hpe n ra sharawng ninghkap ai hku nna, n-gun madun ai lam galaw nga ai re hpe chye lu ai.